Kedekma salromoi jaijor kwrwi tui kwrwi 12 takar jola constituency kila barma bisi bai khobjak gengrai rangkhol kamini lukurok belai jengjalok kalaijak tiprasa amsani kothoma sabo khonanai hapang phayo thango phiaba gengrai kamini lukurokni kothoma kpal slaijagya khonai naidi sini joran news ni kothoma wo kamini lukurok tamo sakha ni hapangno ang onrut khaina muchungo chwng onrut khaina muchungo chwng tei kahamba manungya angkai lama bakroi bridge bakroi boni bagai haste hapang lukrok no koi mungsawo tini chini 12 takar jaloni anginai emle sar emle visit koloi nobo request khayo chwng no nai phaithung chini subida chini problem tamo bo kisa nai one sok thung bo kami obo gongrai kami block hai Jampui Jola block पंचायत का जन kilobar ma gaw panchayat busuk bo sorokung kha kamini lama rogo bo hai mamang jengjalung tongmani omo hai jengjal ung tongmani to ang achaya sakang ni simi omo hai kosto ngai phaika hati habar ogole norok bomo haike norok lailai to tirok tor khanga watirok phaki bomo haike norok lai sulai to chang judi watoi rainy season angkai chang toi barmaya manoi phalna hingke ba phalmaya bazar thangna ro hingke ba thangmaya bridge kroi chang uko borak rok ni snamo toi torkhe talangjago nosto khayo bosor season rainy season hingke chang oko toi parung maya rungnog rogo porinai chirei khonai rogle bomo haike lai sui pori tongjabai omo hai ba same condition watoi season hingke toi flat torkhangke chrai rok school thangmaya no harpek tai bridge kroi ba thik mote class thangmaya school roko absent amo busu family rokaya oro pray 10 poribar kaucheng oron simi busu jra yang lamala tong bo jra snamna nang aro hingkai around 2 থেকে 3 kilometer rok kana gau main road sobine ko itsoling khunani da norok bo hati rogole norok bajarok klai chung generally hathi khlai man hingkai champong nogor hathi chao hingkai bidi bazar Jampui Jola glass question hanya haitai waisa gitabo haste hapang ro tabo election ni buskango nongni kami rogo to emle montri rok sa simi sabo kintu tini jora action nugni kocha norongni jaijor lahar snamnani bagai kono koiblai ro rijak do tong ba MLA ro no sajak do tong snamai redi nei snamai redi hinai to sar visit koloi no chini problem everything je chang problem facing mani abono to chini sar visit no ang age sakang rogo sajak bo phubu phaijak gongrai parobo दाल शिरमे खेले ani sinimong khela joy rangkhol gongrai parani oboni sikang thangnai hapang tongmani jora rogo ba CPIM jora ro phunangkha ba thangnai kedukma bosor jora rogo la tire sanlai ken ro abono lahar snamnani sanlai ka chang prai no puila CPM 25 বছর ruling sarkar khai tongpruno apruno chang opposition khayo INPT apru sar reisor XMLA 12 takar jola bo ni amoni simi chang rajnitik birudi khai phaijak regional party o apro sanka apru besan kamalia chini khamta procession ongyaba do hambai hatiro thangnani hingke jeng tam khaitana lama krei ba o langa be hormat langta watoi phaipro bo kosto ngo aino lama krei ba wati kamte phano jogya ramani bi phano hormat matlangta bahai hingke hospital ro thangnani hingke to waing ro bai ma balaita bakhe matlang nai emle montri rongolo nang tam kok kesana nung sungnong ni lama romi baje Kanya ay nice na.
Kenong engai snetro. Nisa bisa jod koloi man ganang bono koi namu sungo jeng oro gongrai para pano kini kisah yang beruang itu ngo oro kisah kini lama rok kini tu rok kisah nabi kayak cakap mata Karen rola ठीक है karen oke pajak no ठीक है संगी चो tabu jarut tetik hai no sungi tongo Mungkin ini bumung? ani bungke minarani rangkol Dah,